teemaväärtused ja voorused on kooli kontekstis just on minu jaoks väga aktuaalsed ja see on ka põhjus, miks ma siia konverentsile tulin, et koolis õpetajana töötades ja just kristlasest õpetajana töötades, siis on asi, millega ma päevpäevalt kokku puutun. Eks ma olen esitanud endale ka küsimusi ikka ja jälle, et kuidas on see kõige parem moodus võib-olla neid väärtusi, mis ka mina oluliseks pean ja endas kannan, et kuidas neid nagu edastada lastele. Ja kui tänasest konverentsist rääkida, siis see on väga palju huvitavaid mõtteid olnud, et eks juba see, kui on koos kristlased ja mittekristlased ja nagu erinevatest vaate- ja lähtepunktidest seda teemat käsitletakse, siis seal tuleb huvitavad mõtteid. Kõigega ei saa alati nõus olla, aga see alati ka paneb enda nagu sees võib-olla küsimuse küsima, et kuidas mina tegelikult selles mõtlen ja mida tegelikult see inimene sellega mõtleb, kui ta ütleb niimoodi. Et sellised väga, väga mitmeid huvitavaid mõtteid, kas siis võimu kohta või ka väga praktilistel teemadel, mis puudutab pagulasi ja kõike sellega seonduvaid ja väärtusi ja voorusega, mis selle teemaga haakuvad. Et need teemad on siit üles tulnud ja on olnud... Nagu omapärane on olnud ka see võib-olla see dialoogi vormis nagu ettekanded, et tõenäoliselt ettekandjale veidi keerulisem vorm, kui pidada monoloogi, just olla nagu kaasas oma partneriga, kellega koos dialoogi pidada, et see on võib-olla mõneti mõningaid mõtteid pärssinud, et mõnjandajad sealt on jäänud välja ütlemata, aga samas jälle kindlasti on see koos rääkimine nagu rikastanud, et huvitav päev on olnud. Võib-olla sest eestlaslikult, sinna ei saa väga midagi teha, see on veidi või unine, on kogu see olemine, et kui on väga palju asja üles ehitatud ka nagu küsimustele ja vastutele, siis seda käima saada, et keegi neid esimesi küsimusi küsib, et ega see väga, väga kerge pole, aga see vist on enamasti selliste eestlastega seotud üritustega. Et kokkuvõttes võiks öelda, et see teema on oluline praegu, see on aktuaalne. Ja ka kooli kontekstis ja terve ühiskonna kontekstis kindlasti, et ma olen rõõmus, et ma siin olen ja sest osa olen saanud.